Khat Thang. Pu Khat Thang i bel dena question and answer sang ken ka ut hong gen ning ci tang kei kong dot ding te bel baih lua e, bate. Mipi in zaw thei nop mahmah khat hi ding ina maw. Ka thei nop pen kei bang Zogam thu khong zong thei khol lo. Tua khit cianga ken hi US thu khong zong thei khol lo. Bang ciang news zong kingai man lo na kei bang bel. Kei business platform ahi hi Facebook tunga kei van cawnya tawh buai ina. Muksanza thu bel thei ngei maw guai. Tua ina a thei nuam ten Muksanza thu na thei nop leng dong leu ta maw. Tua ina ken zong ka theih lo teng Pu Khat Thang dong ning ina. Tonzang ah pen tulaitak naupangte sang a kah thei hia? Tua dan kah thei om mel kei ei. Aw, tua sang a kah thei lo pen hi 2021 ana teng a kipan maw, ai kei le cika kipan a kah lo ei a naupangte? CC teng lut khit a kipan kah nawn lo. Ok, tua le ei sang kah kah te nangawn kihai mahmah i ven maw, tulaitak online ah a ciakciak hon khat zong sang kah ngei ding nei ve ua, tawm pen nu le pa ten bel sang koih ngei sam di ven mate, tua nangawn pen kihai tottot lai hi na maw. Tua ina naupang khat pen sang kum bangzah bang kah kei le amau i mai lamah maw, bangzah khuamial ding a na um a? Sang kum 1 a kah loh pen a thu ah kum 10 bang zekai tuam ding, a pongman a kahte sang maw. Kum 1 vek sang kah kei leh kum 10 bang zekai tuam ding. Tuna America gam ah maw, no zong thei nu cina, kum cing nai lo khat ci ni, kum 10 le kum 6, kum 10 le kum 8 a cing nai lo khat sang kah nuam kei leh palikten na kong hong kiu ding, sia siamahten hi a sang naupang hong kah nawn lo cina, a sang kah lo ni bangzah hiam khat a kum a kha banga a pai cianga, nu le pa hong contact ding, nu le pa kiang pana kician taka phisian chet dawn theihna om kei leh palikte kiang gen ding, palikte na inn kong hong kiu dingin na tate bang hang sang kah lo, a kum cin masiah pen sang a kah loh phamawh hi cia palikte na by force a sang a kahsak ding ahi ve. Na kahsak zawh kei leh a nu le pa palikte in man ding hi lai. Cih bang dana kum 1 bekbek a zekai ding pen America tena amau i naupangte citizen te phal lo maw. Tua hin ei kianga pen kilehbulh ina sang kikah lo ziauziau. Cih bang tuna hi tawlan i hong om cianga kum 4 bang hi ta in pawlkhat a sang kikah thei ngiat lo ahi cianga a nei zaw deuh galtai zo tengin pen khuapite zuan ina, Kawlpi khawng ahi kei leh Yangon khawng maw, Mandalay khawng cih bang hi, bang cia lotmiau nemi ci mai di hia, lotmiau nemi cih zong SAC te thahatna teng lotmiau nemi le hi kikin mipite belh theih ding dinmun le hi kikin tua zong pen ahi a tawlan i en a su lam pan a ngaihsut huaipi khat ci nin maw. In tua lamah a nei a lam zaw deuh ten naupangte puakin sang kikahsak. In hin nesat a, bang cia sitmi pian ahi diakte bangah sang kikah lo aih cianga naupang tua a a khangkhia dingte pen hamsia lua maw. In mailamah i gam zong hong hi ci den sam lo dingin hong kikhel dingin tua cianga kumpi sunga ulian ding thunei ding teng pen sang kah teng mah hong hi zaw hamtang ding maw. Tua ih cianga Kawlte i ngimna pen Kawlgam bup pen Kawlte suak mang lel ding cih amau ngimna hi ve. In a kum 100, kum 200 bang siman keng tawh pai uh hi na, U Ne Win hun lai-a kipan ci mai ni maw, Aung San hun lai-a kipan Kawlgam hi, Tayinta khempeuh zong Kawl suaksak mang lel ding cih amau i siman keng hi na. Tuna hi dana Kawlgam ne, son ne, phian ne, sat teng, Tayinta dita teng pen sitmi pian hong suah cianga mi a nei teng galtai, galtai na khuapi thupite zuanin. Tua khuapi thupi i zuat cianga automatic a Kawlpau a pau kul ta e. In hong sawtsawt le naupangte pen ei pau khawng amau pian, minam pau pen thei nawn lo din Kawlpau vive hong pau nuam ta ding. Mate in Kawlpau siam khawng pen amau thupi kisa ding ina, Kawlpau pau thei lo te khawng neu muh ta ding e. In ei mi sungah zong bang cia khanglam kha tung masa uh, mihau le miliante tate khawng in i khamtung nuntak zia khawng kitheihpih khol lo ina bang cia, Kawlpau khawng nuamsa lel cih bang dan. Tua dan dinmun mah hong suak ding ina galtai khempeuh ina Hih Yangon khawng, Naypyidaw, Mandalay cih khawng hih Mon pyine lam khawng, pateng kim lam khawng nuam hong sa gawp leh Kawl a kisuak mang thei ding ahi ve tua maw. Tua hin tua na gen pen tabo cia mahmah kai ve. Ei a ne sat tengin miu teng taih puai ci ei gual zo kisan tua mun tengah sang kikah lo inah. Sang kah nading pen SAC ukna omna teng bek a sang kikah citciat se maw. Amau hi khat hi lo dia maw. Ne son ne phia sitmi pian teng pen sang kah lo ih cianga pilna lamah kinauh cia mahmah dingin tua pen hong convert nading uh baih mahmah ding e. Pilna neite bek a i convert ding a haksa hin maw. Pilna i nei kei pen hun khat ciang a Kawlten zawh nomsa mahmah ding. Tua dinmun hin lauhuai maw. Kum 1 sai kah loh pen kum 10 bang kizakai. Kum 10 nauh ciah maw. Tua pen en hi tanga live a ngaiten a tel dinga ka deihsakna hi question kong dot hi ei mate. Dot ding cia zong ready sa zong hi tuan lo ina hi ta question ka et cianga dot loh ding pian teng ai cianga cia question kong tho vat hi na. Tun Tonzang a zong tua dana CC te nong teng khit zawh pen naupangte i khangnote, i tate, i tute sang kah thei nawn lo hi zen ahi ve mate bangzah ta a ta nei nu le paten tua feeling pen kitel mahmah maw. Hi US a zong sang kah ziau leng a graduate hi na sak zenzen huang sang kah khempeuh graduate lo ahi maw. Amau hoih taka caung khaw chei pih taka a kahte bek mah amau a theih ding, a theih ding zah a theite mah graduate sak hi ei. Tua khat zong a hi US a om nu le paten zong i tel ding kisam. Tua hi leh tun bang a Tidim khawng zong a kingimngim ciau tua dan inah a ong la level Tidim a zong bel tua dan pian a sang khawng kah thei lo ding hi zen ahi ve mate. Sitmi pian suak le sang pen kikhak lo phamawh ding maw in bang cia longchong ia ia a kum a galkap lamten zong khak sak mai ven cin in sitmi pian suak le sang kah lo bek tham lo a galtai kul ding he. In a nei zaw deuhte bel tai zo ding galtai i cih zong bang cia a zian a ni kisam e. In baih lo ding maw, mawtaw sap ning a inn le lo teng koi cih nusiat ding cih bangin a baih lo dingpi khat hi. Tua cianga bang cia sang bel kikhak ding ti cia maw, tua hi leh i naupangte zong bang cia tanlan ji baw no, bang cia Kawlpan gen leng bang cia laklawh mahmah ding e sang kah nau maw. Tua khata lai huan man lo deuh a sang khawng kikhak ding cih bang dan khawng hi leh poimawh mahmah ding dinmun ahi zongin ah kei upmawh bangah tuna Tedim khawngah phuanphiu yi khawng pen a kibawlbawl cini maw, construction khawng a kibawl lampi khawng zong a kibawlbawl lai cini tua khempeuh pen central government i cih Naypyidaw pana hong pai in ah Chin State Khalkha tung in ah tua pan Khalkha pana budget Tedim ai tang tung cih tua tawh phuanphiu i bel hon khat kisemsem maw, lampi kibawl inn kilam cih bang zong om in ah contractor te tawh hi in ah tuate a bang Zolente khawng in bang i contractor te tung pana gentehna teng tul bang ahih leh 5% i teng tul hi leh bang zai tam, teng 500, teng 50. Teng 50 bang a la uh cih bang dan maw. In tua bang khawng bang a ngau hi bilbel in ah ka upmawh a van le a contract uh pen March kha ciang bang bel a nei lai dan khat uh hi ngel in tu kum March kha ciang bang bel taihpuai bel om khol, um keng maw. In a om a le March kha khin khawng April kha sung khawng ahi le hi thei ahi zong ah CC lamteng kitul maw a bang lo khan hi vat le tua bel takan da hin cin ahi hang Tedim a SAC i cihte pen bang cia Kawlte pau le short tuan lo mi a vo cih khat dinmun hin te neu ki bang cia underestimate ahi khak lo ding kisam ding maw. In amau zong kigin na ciang khat nei kha ding ahi cianga tua hi na hong kido vang lak le khatvei sum didek khin i cianga bangzah kisup beh lai ding cih lamsang pen bang cia i ngaihsut tak mahmah ding advantage bangteng hi ding disadvantage bangteng om ding cih gal hanga maw tua pen thautawi makaite na ngaihsut huai mahmah i ve maw, a kipum khat huai mahmah i ve maw i vekin ah online a i kiselsel sanga bel dal cih taka a dal ding hun taktak mate tu hunah i kilem kei le bel tena Pu Khat Thang gen dana bel a manman hi ta lo dia. Tedim pi tua na nena simi pi nong suak le bel i tate mate i tute i mailam pen bing mahmah ding hi cih zong i phawk ding kisam ia zong khat in Peuhmah aw ken sang a kah kah uh sa ci, ken zong a kah kah sa, a kah lo lam ken zong ka theihna sawt nai lo ina. Kei dan mah a thei lote a ding cia sharing kong bawlna hi maw. Tua hi ina, sang kah lo naupang khat, mate kum 1 sang a kah lo naupang khat pen a kahte sangin a kum 10 nauh cia zaw hi ci. I naupangte kum 2 a kah kei le mi nungah kum 20 a om ding ahi cia, Zomite pen mi nungah om om ding i deih kei le bang dana panpih ding hiam cih pen tuni hih live a man khit ciang zong, na tal tungah na khut uh na ngau la, na ngaihsun te ta un cih zong hi teng pan ang gen nuam ing. Tak hi ciang tua hi le maw, Pu Khat Thang khat hong dong leuleu ning e. Tulaitak hih US ah bang hi leh, Donald Trump in illegal te mate, a gam tek a puak kik cih pen tulaitak thang mahmah hi ve maw. Ei Kawlgam mi zong 600 val khawng kihel ci ina. Tua dan mite pen a koi dan deuhte hi ding a, ahih kei leh Zomite lakah affect ding a om thei dia, maw, hi general knowledge. Zomi lakah om lo ding kici thei tuan lo maw. Om thei lua. Bang hang hiam cih leh, status pen citizen hi nai lo, green card ciang khawng hi dingin DUI khawng mih den kei cih khawng, tua ciang criminal tawh kisai i ရာဇဝတ်မှု khawng i neih leh tuate pawl zong lauhuai maw. In tua ciang a, status, student visa khawng tawh hong lut ina, asylum la siau lo cih bang dana overstay a omte zong pen i omna pen amah hong thei lele lai khawng, deportation pen, lai tua tawh kisai zong kingah mai thei maw. Tua ciang Kawlgam mi a diakin tua 600 val i cihte zong bel Kachin lo in Kayan lamte khawng zong tampi kihel khante, bang hang hiam cih leh amau i ရာဇဝတ်မှု khawng a nei zong tam zekzek maw. In thauhuai ahi zongin a, kilai kitawng kisel cih dan khawng tam, tua ciang hih dana overstay a om maimai khawng zong tam om veve maw. A diakin tuate hi dingin ei bangci a Pasian hehpihna tawh hoihtaka diktaka om hithiat a, Pasian biakinn pai mah tawh hoihtaka om hiathiatte a ding bel patauhuai lo hi cih khat bel hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, a tamzaw zong i status pen hoih ci ni maw. Citizenship khawng zong kingah, green card, a tawm pen green card ciang bang kilen ci ni maw. Tua hong tung thak sang naupangte zong a student visa a hin lai-a sang hoihtak a kah nak le zong tua zong patauhuai ken cin. A yang sang la kah nawn lo ina, asylum la siau lo a, a pum omte bel patauhuai kha thei ding. Tua khat ciang hinteh, ina a i sa a kicing zaw gengen leng tampi tak om in cian hang tua teng ci mai ni, huam kim dalin. A laisa hia zang nopsa peuhmah uh ei, dotna tawh dawknate thupi lua ci view bang bel hong kah ziahziah hi bai e ve mete. Miten pen hih dan a talk show dan pen bel lunggulh zaw e maw, khat kia i pau zozou ciang amau zong kicim thei ina. Tua ina, en thei mahmah ding i cih pen bel nang thei mahmah ding ne ciang nang a Mangpau na theih man hi ina maw. Mangpau a thei lo Zomi zong hih tangah ei a nak tam lai lua hi ina. I tate nangawnin hih pen amau TikTok khangah zong na mu kei maw, hih deportation tawh kisai, ICE te tawh kisai pen na mu lua hi cianga, nu no citizen mah na hia, ei ei hong kiciahsak kik ding maw cih nangawn pen ei Zomi naupangte sungah patauhna om ahi ciang tuni live a en a mate Zomi nu le pate ei pen lungmuanhuai peuhmah hi, tua dan illegal te hi lo a ei pen legal a immigrant te hi cih pen zong naute na na sinpia un cih zong hih lai pana na hong gen nuam ing. Kei live a bel ken gen khin ina hih pen a view zong tam zaw hi te mate. I tate zong na patau hong dong ngam lo khong zong om thei, ka nute khong illegal khong ai tam ci amau zong na ngaihsun kha ding e. Ei pen bangzah ta US citizen i hih kei a amau zong na na thei lo kha thei, ei pen ei dan mahmah pen tawta meli ca amau pen hih gam a Mangkangte tawh hong teh cianga pen ei pen tua dan dinga a fit lo ding khong zong sa kha thei in mate. Tua zong i sinpiah ding zong kisam ei. Khat vei ni bang ko hi tangah family time an ka nek lakah, an ka nek laitak ka tute khat in a nu dong keukeu e, nu ei pen nang citizen ngah khin maw nu, ei kiciahsak dia ci e, hi peuhmah lo, ei pen citizen hi cih dan maw. Tua ngah dena a gen dana DUI khong ngah mun mahmah, green card khong renew lo te pawl bel lauhuai pian ding hi cih zong mate. Tua dana tua le ei mi lakah tua dana a ngah zong om lo ding e maw. Om lo ding ahih cianga tua dana deportation letter khong ngahna a ngah kha om leh koi dana amau phisin dinga nilan om dia. Deportation letter a ngah nak le bel a hoih penpen advice ka piak nop lawyer khat kiang a zuan vengveng ding maw. Oh, okay. Tua hi mate ei miten ngah ding a. A thei lo om leh tua Pu Khat Thang gen dan a lawyer zong masa ding mate. Immigration lawyer khat zong lian ding. Tua mai. Hon khat bel om lo ding e, mi taih dekdek khong a, zu kham a kiman khong zong om kei cia maw. Tua dan hi na, kigin khol ding. Tua leh tun hi deportation tawh kisai pen maw, nasia taka tun a lut ziahziah ta maw, New York lam khong. Hi dan a, koi ciang dan hi a. A hih theih zah ua hih ding ahi ve, a gen hi mawk in maw, President pan a gen hi mawk in, a diakin Mexico gamgi pan a hong lut zuahzuah teng bel ama i ngimpi, a bupi hi ven cin. Ahi hang a, thu khat a gen uh ciang a, a upadi tawh pai pah pai ciang a, a tua a upadi tawh a conghuan khempeuh huam kha zel e. Maw, a Mexico te bek cia tang gen le la, bang cia, lumiu ia discrimination suak ding ahi ciang a, tua dan a minam khat ai tua mah pai thei lo e. In amah a upadi tawh pai lianlian ding in a, Zomi ahi a, kua mi hi zong a, Kawl mi hi zong a, hong huam thei maw. Sente zong hon khat cih bang, tam sim tham in cia hi tua le, hi Arab, Middle East lamte cih khong maw, in Afghanistan lamte cih bang khong om in teh. In khat den a na gen tawh ka phawk khat, hih lai-a suak Zomi sang naupangte bang in bel, bang, kei bang ka tanu in bang ci deh hiam cih leh, Zomi hi hang cih gengen sam napi hangin, ei, ko pen American hi ung ci tang mawk in, tua khat confidence bel nei mahmah bilbel uh khangno naupangten maw, ko pen American hi ung. Ahi hangin ah pawlkhat khatte kiang i lungsim ah lah bang cia, lungneuna khong om thei in ah, nu le pa i dinmun khong a et uh ciang a, hih bang a news khong a en en diakte maw, patau thei ding e. In tua hi in ah, a lau thei pawl i leh news khong zong en en lo lel ding, TV khong zong hong hong lo lel ding e. Tua khat om hithiat mai ding. Tua zong hoih sa ing. Kei bang ngaingai lon hi, Zomi Women Power ten, bang a le guest speaker ten na gen teng uh ken kicing sa lua, kal khat sung ka thu ngaih tang teng no ung gen na i ciang ua maw, nung kal hi le la, Sia Suan Kim mate, ama thu gente zong nak news leitung level vive hi uh cei mate. Tua hi na nakpi takin na lungdam. Tua le tuni a thuthang leuleu khat mate, bang a Venezuela maw, mi teng thum khong pi, hi, pi kholong khuin, hi dan a, ei dan mah a kholong khuin te pen hon khat ciahsak kik ding a cih pen a man mah maw. Tua ei Kawlgam te khong e a lauhuai dia, naingan kholong khuin ang lut te. Asylum te maw? Asylum. Yayi kakwe khuin. Ya, a cih dan pian te paw. Temporary protection, temporary protection na hi. Tua te bel kipuak kik thei ahi ve, ama asylum hi lo. Cia ma tua hang a, ei mi sang naupang pawlkhat zong ken ka muh peuhpeuh. Amau TPS ci ahi a, tua khat temporary protection service ci ahi a bang a. Tua khat tawh lungkim ziau in, tua bek tawh lungkim kei un aw, asylum te nun ci tangtang e. In hi a TPS bek tawh omte bel puak kik ding ahi ve. A puak kik sa ia sa pa ding maw. Tua hi na, tua tawh lungkim lo ding, ei mite a kuakua sang naupangte asylum mah ten suk lel. Tua hi le pen, vai siang pen. In Venezuela zong amah a gam kumpi gilo khat mah e, ei Kawlgam dan mah. In tua pen Venezuela gam bang pen, pathawi a ni a tha hi le, leisung sum piang tampi tak piang e, namgim khawng zong maw, datsi khawng zong a thuat mahmah mun hi na, a pam mahmah, gam hau, hau cih taka hau khat ahi ve. Kawlgam sang mah a hau zaw ding khat maw. In tua pen a kumpi hoih lo cih ciat ahi cia, amau zong pai cih taka hong pai ahi hangin ah, hih lamah i tun ciang bel bang cia a long chong sei cia ya le a ci ni, ci ni maw. In ei a muanhuai dinmun ahi US gam i bang cia thukhun tawh kituak dinmun khat a i na om ding kisam inteh. In amau bang mi teng thum khawng kipuak kik ding ci a ciang a, dena protective or tua dan te pawl e. Ei Kawlgam ah zong hi NUG tawh kisai zong mi hon khat mah om ding ciang mate Kawlte khawng e. Tua dan te khawng a lauhuai hiam cia, thu a thei nuam pong hiang e. Bang a, A sat su pong he. No thu thei na cia en la kan man lo i cia. Tulaitak tua thang kei cia maw. NUG Wanji te a kipuak kik dek diam ci dan khan maw. Tua dan khong at, bang tulaitak thang kei cia maw, tua dan khong om maw. Tua tawh kisai a zong bang a hon khat mah om ai cia maw. NUG Wanji te bang bel zong Yayi Tamara pan ong ciah kik un gam pualam pan bangmah kisem thei lo ding hi. I gamvai pen gam sung pan mah i sep mai pan kol ding hi cin ciah leu lah. Tuni tengah amau America i cih bel kuakua inn le lo hoih nuam hi thiat sungah a om i cianga nuam ci ni maw. Ciah zenzen leu lah khuapi sungah teng kha lo dingin gam sungah om kul dingin hamsa mahmah ding cih bang khawng in a ciah kik vangvang pak ding zong hamsa in cin ahi hang, bangci a koi ci uh diam, asylum a hi uh diam ahi kei le bang a ci uh hiam cih dinmun tung mai ding hi i naingan i tama ohsuh teng zong maw. Tua dinmun hi in patau un teh Kawl sung pan zong. Kawlte zong patau veve in teh mate. Tun bang hi tawlai hi bang kum 4 bang hi ta i cianga hi a makai pawlkhatte bang zong hi bang a amau Thai nesat lumyau nemi khong a a makai a omte khong zong hi US mah ong pai ngeingai ta uh e maw. Tua in a tua tenga a omte a ding e le bang dana amau a miolin chen me lo tam bang a ci tam koi dana na ngaihsun e a Kawlgam naingan i lam gen leuleu le. Oh, Thai nesat khong a om ta ding maw? Thai nesat ci da he, lumyau nemi ahi hang maw? America khong zuan nuam ta ding bel hamsa ven cin. Lam khat a Australia khong maw, Norway, Sweden, America ahi lo gam thumna lam khong a hanciam leu, Mali lamte bang ahi le Aussie lam khong hanciam leu maw. In American pen tu ngen a vat le tuna Donald Trump in a hih ding pen amah a lawhcin le a lawhcin loh thu khat hi in a hih nop pen pan hamtang e, hi hamtang in a tua pen ama khit ciang a ang kah ding tamada dangten zong a tawm a tam pen zuizui le le maw. In tua bang da American tamada te i pianzia limlim khat in a vaihawmsa khat pen bangcia lumlet ngeingei cih bang bel tam khol lo in kizuizui pian le laih cianga in i thei le a ngahna nau maw American bek ci tentan lo dingin Aussie lam khong ahi zana gam thumna khat peuh zuan mengmeng le Kawlgam lam i ciah kik ding taktak pen tun Kawl SAC in la khangno ta ding bang sitmu mathamani ah cih khat upadi pia dan mawk uh in a tuate bang a ding lauhuai cia maw khangnote bang in Kawlgam sung lut kik sawm nai kei hen la Thai a om bek zon, Mali khong om bek zon hoih zaw veve lai phot ding mate. Tua khat in di mu in. Ok, hia khat in maw dena i gen zaman khol lo hin cin question khat ong dong in a citizen ngah nai lo in green card ngah khin sate pawl e a lauhuai diam ci nang tua detail takin a Zomite mate green card bek ngah in a citizen a siauh man nai lo. Citizen a siauh hang pawlkhat pen pau thei lo ngiat ai cia kia kia ai cia maw tua dana zong a lungneu mahmah pawlkhat om e. Tuate a ding themkhat comfort khat nong gen thei dia themkhat. Green card tua hi nang le lungpat a huai lo ci ni maw. Green card bek zong hi lo, work permit ciang i neih le zong pat a huai lo ci ni. Amah legally a hi tengah na sem thei ding, om thei ding ci a upadi in a ong khuanpiuhsa hin maw. Tua hin green card ciang bang peuhmah lauhuai vet lo. Pawlkhat bang in a citizen zong phi nuam lo in a green card bek tawh a om lel pen Kawlgam sungah Kawlgam mi zong tampi om bek tham lo in a in Sente khawng, Korea te khawng, gam tampi pan a pawlkhat pen in a American citizen siau lo in a green card ciang bek tawh om hithiat zo. Bang hang hiam cih leh a gam uh ciah nuam leh visa a gam uh a ciah nading gam visa siauh kul lo in a ciah thei ziauziau. Ong lut uh ciang lah green card tawh ong lut thei kik ziauziau ahih ciang a tua pen amau a ding in a vai siang zaw cin, mi tampi takin citizen siau lo in green card tawh om. Tuate pen ei permanent resident cih limlim pen bangcia permanent cih ciang yatet pan ci mai ni maw, om theihna hin a upadi in a bangcia ong kha va e. Tua hin lungkham om lo hi cih ong gen nuam i ngei, Zomi. Tua a ciahsakte uh pen illegal maw, ei pen legal. Amau illegal te ciahsak in a, tua banah legal na hih zenzen a na a panna lamah na zak kei khak leh mate, DUI khawng nga, ahih kei leh numei khawng buan kha, criminal ci-in a, ရာဇဝတ်မှု na neih uh leh bel lauhuai pian maw. Bang hang cih leh amau pen amau gam a siasak dingte a deih lo uh ahih ciang a. Tua ahih ciang a thu mang mahmah ding, hoih taka om ding cihna hi. Zomite zong i theih loh kikal in a DUI a ngah zong na tam mahmah in mate. I kham leh bel mawtaw hawl lo ding. Tua kiciang tax bat khawng zong neih lo ding. Maw, tax bat na neih uh leh pen citizen pen ong thei lo na hi ve ua. Kumpi maw, kumpi pen leiba lo ding cih khawng mate. Ke Lulu nang e na dot nop om hia, Pu Khat Thang na dot ding question. Dong lai ni, zak nop sem. Dong lai o, zak nop sa e, mipi bang kah zanzan ke. I ven, nang dot teng zong thupi, tua khit teh i Pu Trump mah mate tu lai, Zomite tampi tak i tenna, US mah in a leitung mah a uk veve te US thu i gen leng zong, ei lamah zong a cute i a bangah, i side effect zong om veve mate, US gam hoih le hoih lo pen. Ei zong na ki, i gamten zong na thuak veve. Tua kong dot ding pen i Gaza vai mate. Gaza khawng zong Pu Trump in a ka uk nuam hi, ka deih hi ci mawk ven mate, den a i cih dan in a hi thei takpi mah diam, a mawk pau hiam, hi Gaza sunga mipi teng hua ama puaknopna gamten a deih takpi mah uh diam, hi a piang thei ding hiam cih khat mate, tua i nang i သုံးသပ်ချက် nong gensak lai diam. Aman Gaza pen bel kisia gawp ci leng tua teng pen US kumpi in a khuapi lam kik ding in a America in a uk ding mate. Ci bang ka gen in a gen pen piang thei ding hi cih le gen thuah in zong sawm takpi mai ding hi pa dam pen maw. Greenland bang zong deih ung ci in a teng Denmark te tawh a kisai in Greenland bang maw, Denmark te khut sung pan Greenland bang la ding ci khawng. In den a i thugen masak a mah bang a Canada nangawn bang cia America gam sungah a lutsak sawm ahi ve, Mexico zong maw. In Canada le Mexico pen စစ်ရုံးကြီး tawh a khawn tawh ခြိမ်းခြောက် phot in a khawn a ခြိမ်းခြောက် pen bangmah hi lo, tua pen a deihna taktak စစ်ရုံးကြီး sen nuam ahih ciang maw, America gam hong zuai ding cih ut in. Tun Gaza zong America in a lam kik in hi leh Gaza te hausak ding ahih kei leh khangtosak ding cih lamah tua tawh zong a nuh ni tawh zong khat lam pana bang cia approach bawl ding ahi ve Gaza kumpi thuneite kiang maw. Ahi zongin ah tua lam Middle East lamte pen အမျိုးသားရေး khawng ah khauh ei Zomite i cih pen bangmah hi lo, amau si ngam ngawng tan a thuak ngam velvelte hi in khauh mahmah in ah phalpak het ken cin hong lauhuai semsem mai ding hiam cih dinmun ah zong bel om veve. Trump a zong pen bang cia taphet mawng lo, talan mawng lo liang pian zel in maw, khat veivei check and balance pen a om loh phamawh thei in teh, US kumpi sungah zong maw. In Trump in a cih pongmaw khang senator te om, Congress te om, tua ciangah judicial maw, တရားစီရင်ရေး ဌာန om ahih ciangah check and balance pen hong bawl mahmah kei ua leh hi Pu Donald Trump i, ama i cabinet bel tawmkhat talan mawng pian maw. In tua hi in ah upadi constitution hoih mahmah le lai cia check and balance hong om ding in ah a hoih penpen mang piang lel ding a om hi. Gaza lian khawng bel zong kigamla pian mawk in, a gen hi in ah lettuih cia vatvat lo ding pawl a ka ngaihsut khat hi. Kei uk mawk maw. Tua tawh kizom in aman Gaza ပြုပြင်မွမ်းမံ kik ding ci mate. Amah gam khangto khat in a gentehna bang tua bang in ah ပြုပြင်မွမ်းမံ kik ding hi leh, bangtan vei sawt thi bel nang um mawh hi lel mate. Bangtan vei sau vei thei ding. Tun ei zong tun Kawlgam sungah i khuapi teng sia mang khin ta. Pawlkhat te na a laisai lut le bang khat suak ta le hang. Hihte khawng thakhat thu a kumpi na ong laih ziau ding hi, hih sang a hoih zaw a pha zawte kinei mang ding hi ci mate, hih kikawmkal ah Gaza hih Donald Trump in a deihtakin ong ပြုပြင်မွမ်းမံ khon nei hen la, va ပြုပြင် le bangzah tan ong sau vei thei ding. Tun ei, tun kum li i khuapi a siasate kuaman ပြုပြင် nai lo mate. Hih ei gam khangto het lo a, i khuapite a siasate, a khangto nai lo gamte in a ပြုပြင်မွမ်းမံ kik ding hi leng kum bangzah bang sau vei thei ding hiam cih nong compare thei dia tawm khat. Ina, gentehna ina, Hong Kong pen thei tek hi ve hang maw, Hong Kong pen hong thupi mahmah in ah, bangcia Asia gam a ding a, bangcia a khangto masa pen khat hong suahna pen British kumpi in kum 200 sung uk ahi ve. Tua pen Sen kumpi tawh agreement bawl ngiat a kum 200 khit ciang Sen kumpi tungah ap kik ding ci British ten a agreement sa cho tawh a om hi in ah, tua kum 200 sung Hong Kong deih taka British kumpi in hong puah ciang a hih dinmun a hong khangto ci ni maw. In tua leh gam khat Hong Kong bang a cawn neu khat nangawn kum 200 ciang a hih ciang tung pan ahi ve maw. In tua hi in ah, kum 200 hong cin petmah ciang a British kumpite zong titsa nei mahmah ka sak, a pahtak huai dan Sen kumpi tungah ap kik mawk e. In i kumpi, i gam, i makai masate in ah hih sa cho a om ahih ciang sa cho bang a ap kik hi lian in. In tu in ah, Trump bang in zong, Gaza bang, aman, hih Hong Kong dan in ah aman, khuapi teng lam pha dingin American kumpi in kum bangzah hiam khat uk ding cih sa cho tawh a pai a hong kithukim vua le bel hoih peuhmah dingin ahi hang a, a khantohna i cih pen sun khat zan khat thu a piang lo. Hong Kong pen kum 200 sunga hih dan dinmun piang pan maw. Gaza bang bel, American kumpi in, deihtak puah le zong bangci a Israel tawh zong koici bang dan hong hi ding hiam cihte pawl, thu tampi tak a nawngkai thei ding zong tampi om in cin hun pen, sun khat zan khat thu a hong hi pah lo ding maw. A kum, a ne zong, kum 40, kum 50 sung bang a deihtak hong hoih pan ding cih bang. Tua ciangin ah minam khat i omna gam limlim ah a lian zaw a hau zaw khat in i va puah gawp hang zong, tua sunga a teng a minamte zong a lungkim hi tuan lo e. Amau le amau ki-uk nuam e maw. In ah Zomite khawng zong bangcia inn lam khawng ah ei bangcia i pu i pa hun lai pek a i om hithiat dan a nungta lel dingin nuam a sa hithiat pawlkhat om e. A khuapi khawng lunggulh se lo maw. Tua dan hi in ah minam khat Pasian in minam tampi tak bawl in tua a minamte i lungkim ding le a gam nei a lei neite i lungkim ding a thupi hi lele maw. In va suksuk va nawtnawt kul se lo hi in amau lungkim bang a i omsak theih ding pen thupi mahmah. In tuate pawl ah zong, gam lian, bangcia ko hat ta ung, ko hau ta ung, ko lian ta ung cia va mawk hih gawp ding pen, a ngeina om lo khat hi ci nuam i ngei maw. In a khua neite a gam neite i ut le amau i deih mah tua pen hoih taka i pattah le pattah ding cih ciang hi dingin va teng paih gawp se lo ding ei maw. Tua dan hi kei ngaihsut dan maw. Tua le Hong Kong kilam kik ding zong England ten kum 200 bang, ngak ei le tua le Zogam khuapite semang, Kawlgam khuapi teng semang bel i khang in bel mu zo het nawn lo ding hi ve maw. Kawlgam pen amah, bangcia khangto lo nai lo ci ni maw, tua zah pia khuanphiu se naingan kihi in ah, kumpi hoih takin hong kikhel in ah, gentehna i vekpi in ah tua a taihkhante ahi zongin ah, SAC ahi zongin ah, tainta letnet kai, phuaisi teng ahi zongin ah, EAO teng maw kithukim lian dingin ah bong tabaw tu ngi chet khat nei dingin tua tawh kalsuan khawm lian leng bel, bangcia a ip lahuai lua a, bangcia a kisia pen tam nai lo ci ni maw. Confucius kal ahi in ah, khantohna pen a seng a hong tawh kihih thei ding dinmun a om lai maw. In bang i kisiat ding pen tampi tak nei zo nai lo. Ahi hang ei mitmuh ciang tawh bel Tedim a nunga meikangte khawng zong pammaih kisa mahmah maw. Ahi zongin ah, kilungtuakin, Kawlgam kumpi hong hoih in ah pangkhawm leng zong a piang kik thei ding dinmun a sia pen a sia ding zong a nei zo nai lo dinmun gam i ciang ka cihnopna hi maw. Ahi zong gam khangto sa khat pen sia le i puah kik, kipuah kik thei nawn lo mai ding dinmun khat hi in ah Kawlgam zong pen a chini tua sangin hong suk zaw lai leh tun, hi a taikhan lampangten zong a miuhdaw lian Yangon khawng bang bel, ngaihsun zo lo ding oi a kuakuan, khuapi sung va kap zan kei ding maw, pi duan sit hanga maw. In tua dan hi in ah, i gam i lei pen i zun i kep loh phamawh. Tuna en Tedim le Tonzang bang zong a kem zo hi leng Zomite in ei tha bek tawh piang lo ding ina i nai huai a om kua teng kua kumpi tawh kipawl a khut kilen a amau huhna tampi tak kisam ding cih bang dan maw. In America om Zomite bangin zong khangnote pilna siamna tampi tak zong i gam ah i va zat loh phamawh ding. Ina phuan phiu yi khat le pian le thu thawng yi cih pen a baih vet lo maw. A baih vet lo. A kisia teng puah ding hi na, tua pen baih lo in. I mun ah a siasak lam hi lo ding in ah, a puah lam, a zun lam ah i pan khak leh tua pen ei a hampha hi ding maw. A siasak lam ah i pa le bel i minam hamsia ve ni maw. Lungdam ei. Mahmah ei. Lungdam lua, lungdam lua Zang Nop. A taktak bel ko bel man setset ding ka cihna tua a za ding ten za nuam tuak lai. Ei te mate. Mi pen view a pen kah tektek ai cia khat hong dong lai ning e. Na bel, ne, ka thu dot teu no tawh kisai kei ua ci ko zo mi na. Ka lui za lua. A vek a pen kisetsat cihna ye mong na telsiam un la. Tun bang hi leh. En bang Donald Trump in hong zo leh, mate ei, crypto tawh sum invest bawl te, a kah ziahziah ding sa hi ve maw. A kah ziahziah ding, a hau pah ding, a zing ciang a thai ciang a bang, a kihau pah ding kisa na. Tun pen hong kia phot ta ding ei ciang nang koi dan ahi US i business pen koi cia hong piang ding a na um a. Tua chet khat tawh kiciang a tu laitak pen a thang mahmah. Naupang ten maw. Gen ai ven nu van man khang ding ci ei TikTok ah. Zing ciang mahmah van man khang ta ding in a vante lei khol ding ci Mangkang pawlkhat zaw ei sang a tawta zaw zong na tam lua amau pen hi dan a. Google search khong pan a zong na zong thei lua ei ca amau zong hi dan a. Kawl a hala teng tawh van khong e, inn van ai zong mate nek theih tuamtuam khong a lei ziahziah khong zong om ai ca maw. Tua hi dan a Kawl a hala kumpi a thak a kah ci lai ca mate. Tua dante pen nang koi ciang nang i um mawh maw, ong gen dih o. Bang dan a na um mawh a? I social media le news tuamtuam ta den thana te pen Kawlten thutha ban nai a ci uh hi na. Kumpi thuneite sang bang i social media teng in a mipi pen i lungsim ong lok zo zaw e maw. Amau pen a uang thei thei a gen le uh a tua pen amau tavuan khat hi na. In hi social media tuamtuam, news tuamtuam ah i zak zen zong lah patauh gawp pah ding hi kei in a, van man bel a tawm a tam zong khang thei ding zong hi thei ahi hang a, America gam a ding bel patauh huai lua in um keng maw. In leitang awng zong tampi takin om in a, i huang sung khawng zong i nek tawm zah val bang a kicing thei dinmun ah hi lel in a patauh huai khol lo ci ni van man lamsang ah. In tua le crypto lamsang pen amah hi virtual currency, ahih kei leh digital currency, ahih kei leh cryptocurrency pen in a dollar value pen kikiasak e. Kumpi ten tua theih cih tak thei ahi ve. Tuna American kumpi hi US dollar trillion 2 pen hi digital currency ah bang cia awk cip hi ci maw. In a kua taktak tengin hi sum pen len cih zong kithei kim lo in a bang cia hi ci bang a kumpi i sum zek theih mel lo ding a, hi cryptocurrency sung a awk cip hi ci maw. Tua hang a dollar value pen dollar i manphatna pen kia kia hi ciang a, hi thu tawh kisai zong puahphatna khat ong nei kha thei ding uh. Kei up mawh maw, man thei, man lo thei, a yang hi kumpi in thei ahi ve. In a taktak a crypto te khawng pen hi Democrat lamte khawng a om ciang a a hoih zaw ding dinmun hi zaw bilbel maw. In en amau om lai a hoih lo tun hoih ta ding cia en ngak lah loi vek a. Koi koi ngak le kum 4 ngak le lo ding maw koi. Trump in a ong bawl a, press tamada ong kah ma deuh a ama i official Trump crypto khat ong bawl e. In tua teng tawh mipi tawm khat a hi crypto sunga investor teng tawm khat ong zaihsa phak ci leng kikhial lo ai maw. Tua e bete hun pi bangzah ne vat cia tua ni nih sungin a bangzah luak vat a. Billion 20 kim bang bang cia a luak man ding dan a kigen ai ve maw. In khat luak le kilawm in a pana ci Trump pen a pana kum tampi na sem in a mui a nusiat ciangin a million dollar 100 nusiat hi ci maw. Tua pa a sih khit ciangin Trump in a zom in a business hotel nasepna khong zom in a kum tampi, kum 10 tam sim a zop khit cianga a neih khempeuh pen billion 10 bual kim ci ni maw, billion 10 cing lo ci mai ni. In a hiang hih kumpi hong ngah kikin crypto hong bawl cianga ni nih zan khat thu khonga a ngah pak pen a billion a neihsa teng sang mah tam zaw phial ding khat. Wow. Zaihsa to pak hi na. Zaihsa to mah te to ka ki-awi sa. Hi cryptocurrency pen a man bang cia hi ina dollar tanphu pen kesak, kesak maw. In leitunga dollar tanphu pen a thahat le American pen superpower hi thei pan ding aih cianga tua dollar tanphu a hat theih nanga tuna Canada le Mexico in dollar zang un. Tua hi le tax hong kila lo ding hi. Mate. Tua hi, hih gam nih in dollar zatpih lian le dollar tanphu pen hong khauh mahmah ding e. Tua khat pen. Tua hi le bel a Donald Trump i, Pu Trump i ngimna bel dollar pen khangsak ngiat ding ahi ve maw. Tua hi le bel hih crypto te pawl pen bel hong kiasak phot ding dan ahi ve maw, ngak hiuhiau phot lel lo dia tua hi le. Amah i pum kiatsak gawp theih zong bel thei khangin bang ciang tung diam bel hih te pawl a gen hakpi ci ni maw. In a hiang kei bang investment a bawl ding hi leng tu laitak crypto a bang bawl sawm lo. Ka bawl le stock lam khawng a bawl. Nang nungkal sawn khawng a kigen kha leng hoih ding hi a, en la bawl mang ta. Bangza, bangza sum gen a, masu official Trump a gen ta ko. Ka sup za maw gen lo ding. I sup za te kigen lo, i met za bek kha ding e. Tua le mipi te lungke di ven. I sup za te gen lo ding maw. Tua le lungdam ei, tua le tuni nong gen lian pen bel hi tawh kisai a zong i bil puak in a mate. No tampi tak mah na na li lau ciang a ko hi dan teng a thei kha hi ung ei. Lungdam mahmah, tua le Hau Niang in e, Zogam thu them khat nang lungsim ah a om, Pu Khat Thang na don nop om leng dong kiau dih aw. Question a hoih mahmah nih khawng maw. Ei mite in hih gam thu na gengen no tawh kisai kei ci mawk ai cia tun Zogam thu na na dong pak dih aw. Zogam a thautawite i tawmtuam nading le i kipawlkhop theih nadingin bang kisam penin na um hiam ci hong dong ning ei. Lungdam ei. In thu haksa mahmah khat hi in Zomite pen ei bek om leng zong ei le ei a kitawng nuam hi. Khat bek zong numeite bang ka puan tua silh zong leng tua, a tua hoih zaw ci ni. Vak khiat ding khat zong nih vei thum vei a khel zong om thei ci ni maw. In i lungsim pen bang cia picing khol lo i tam, kitot le kipawl theih loh ding pen kihanciam nuam mahmah ciatciat khat le khat zong i mapan i tupsawmna kibang sitset hi napi, kipawl nuam pha lo, kidem pawl pian kei cih khawng om thei tua pen a hoih lo ci ni maw. Tua hin thau i tawi cianga suk semsem e. Thau tawi lo a zong a hoih bek khop pen thau i tawi cianga suk lo ta maw, kei zong cina kimuang ngeingai mai ina. Tua hin i thau tawi i tangval i naupangten bel tungsiahte thu mang le lut un cin, thau tawi i kipawlna peuhpeuh ah sikan tawh tungsiah thu kimang ding cih a mengna khanmuh pen a kihilh ahih ciangin ah makai lubawkte ci ni maw, tuate in ah thu khual mahmah ding. Zomi tua i pau i ham tua kei i kong zat pau lian a thei teng bang si khat sa khat lian, ngeina kibang sitset, mintap nei beh le phung maw tawh a nungta te ih cianga in thautawi makai lubawkte hoih taka hong kiho ding. Tua hi le mipite nuam cih taka nuam ding ahi ve. Maw, makai teng kiho thei ziau le nuam cih taka nuam ding. Kiho ding in ah mapang khawm ding, Zogam le Zomite bit nadinga takhawm, gam takhawm lian ding. Dena i gen mah ven ah, i minam sunga a diakin a minthang ci ni, Zoland makaite le ZRA le Eastern Command a makaite bang hoih tang kiho ziau ding in ah, CC te bang i gam sunga mun hong lak theih loh nading in ah hoih tang dal khawm lian leu tua pen za a za kei bang a support lian ding e. Maw, Tedim District sung peuhmah CC te no tawh kisai kei ci-in ah hoih tak hong dal lian leu. Tua bangin hong kiho siam leu bang, nak nop lo mahmah ding. Mipi in zong i zuih dan khat nuam lo ding ci ni. Ok. Tua pen hong tuh vat ning e. Tua pen tuh vat ning e, hih thu pen mate a nang a makaipi, ZDF makaipi nangawnin lunglut, ko mipi tengin lunglut mahmah kai ve ua, ko a nautang numei naupangten tua pen ka lunglut pen uh ei ve maw, kilem lo cih bekbek hi den ahi ciang online a bang i et ciang i heh bang a suakta hi na. Tua le tun a Zoland makaite tawh ZRA makaite kiho le i cih pen a kua lamte ut lo, a kua lamten thum masa nuam lo. Koi dan ei a Zogam ah. Ut lo kei cih zong bel ut ken om sam ken cin maw, bangci a kiho ding limlim ngaihsut a nei kha nai lo uh cih dan hi zawnte khat in pan le, pan limlim ding e maw. In America khawng gamdang tungsa te bel ei bel tun ZDF i cih khawng sum le pai tawh kidonsak in support ta dinmun ciang bek om hi kihi lele. En hihte i kilem nading en voice pen nei khol lo ci ni maw, support ta dinmun ciang om ina, bangci a political wings khat zong kihi nai lo ci ni. In ahi zong ina i makaite, gentehna Zoland a, bangci a ZFU khawng a key player te ahi zong ina ZRA sungah zong makaipite hoih tang kimu dingin bang le bang le koi ma pang khawm ni, ei sem khawm ni, i gam i lei pen ei a hi mawkin, ahi a pawite khawngin ong nawh, ong suk nawk, ong to nawk pen a piang thei lo hi maw. Panglong Agreement line zong ahi Tedim gam, Tonzang gam a dinga Pu Thawng Za Khup ina e tangmi sem a, Panglong Agreement a sai thu ina tua bang mah bang a Khalkha Falamte zong amau tangmi tek tawh om hin, ei a tek tawh om ding e. Tua ei gam pen ahi i Pu Thawng Za Khup te i sai thuna tawh i ngahsa hi i gam maw, i bangci a amau i tangmi khat suak ahi cia amau maban zom ding ina ahi a CC lam cih khawng bangci a va pawlpi haihai lo ding maw, ei teng mah hoihtak kipawl ding ina, hi Khalkha lam Falam lamte tawh zong kimudah lo a hoihtak a kiom dimdiam ding kim lai pen maw. Ahi dana ong kine cheh cianga kimuhdah nadinga a phanti masa, a bawl masa pen ahi i pawi gal lamte ong suak mawk ahi cianga hi pen ma i pankhop ding kisam hi maw. A Zoland lam ahi zongin a ZRA Eastern lam ahi zongin a beisa na kitelsiam lohnate zong a thupi lua hi khol lo dingin um ing. In hoihtak kiho thei leng in i kiho theih lohna kei pen NLD a vote teng kim khat le ZCD a vote teng kim khat tua panang kizom suakin ana teng tong kizop cianga, thautawi sungah zong bangcia buai, Zoland te bang kipat cila ZRA Eastern Command tena a phualpi uh va halsak cih khawng bang khawng kigen ngaingai tuate pen zong a policy a ia a zong Zogam pen neu mahmah in thautawi khat bek om ding cih zong a policy in man mahmah ci ni maw. Tua zong a sang thei lel kei bang ahi zongin a nasep zia uh a kaituai pong lo pong kai pong a tawm khat negotiation om zek dingin tua tawh bangcia thudama kihona khat tua khon a na neih ding uh kisam ahi a, a piangte piang khinin tuate pawl bangcia cillum tawh val a kimaisakna lamah manawt dingin a tuna pen a miuta i hi mawkin i Zogam le i Zomi pen ong kibuluh hi mawk ahi cia i mapan khop loh phamawh e maw. Pawlkhat ten Zomi pen om lel hi ve hang, kuan ong sut thei dinga ei Zomi hi ve hang. Zomi pen cikman bei kente a ci ziau khawng omin Zomi pen tua banga a cite a ding ka gen nop a, a bei thei thu ahi ve. Bang hang hiam cih leh ong kivalhvalh e. Tuna i mat pongten tungah zong Zomi cih tu dong mah a kingah nai lo maw. In Kawlgam a taita tawh in ei i ngimna pen i mat pongten ah Zomi pen taianta khat hi ci-a Kawlgam in ah bup in ah a ti a mat ong piu ding in ah tua i mat pongten tungah Lumiu a cihna Zomi hi lian ding cih bangte pawl maw. Tua pen Zomi state ahih kei leh Zomi thu, kupai ok chok khuan ia a thu di ta cih bang dan khat a ong kiciapteh dong bang pen i hanciam loh phamawh ta mai dinmun ah suak e. Bang hang hiam cih leh ahi a pawi lamte in ah thaumuk zang a ne ong cheh ciang a kilem ding ut kei ung ong ci tawh kibang e maw. Ei bel kilem ding ut mahmah e maw. Ahi hang a amau kilem ding ut lo ahih ciang a thaumuk tawh ong pang suak ahih ciang a Hi in ah a Zomi cih limlim pen beisak ding ci hi in ah. In Zomi cih ei le ei kicih cih kul lo hi cih dan a cite in pen a ngaihsutna uah bangci ah thukpi tak om lo ahih ciangah a ci kha hi in cin maw. Zomi pen i kicih cih nangawn pen a bei dekdek dinmun a om e maw. Tua hi in ah Zomi hing i kicih tangtang nangawn Chin mah hong kici tangtang zel in ah tuate khawng ah zong short lo a maw, Zomi mah i cih tangtang ding. Tua i om omna tua bel thupi. In kong dawn dan khat ahi bialbual lana hong sau lo liang in maw. In makaite hong kilem leh a nuai a thautawite pen hong kilem bel ding hi in makai lubawkte hoih tang kilem theih nangin a nuai a tangpi tangtate in zong thungetna le i hih theih bangbang tawh panpih a maw. Kiho ding a kisap a le zong kiho mai ding e. In tua hi in Bogyoke Aung San in Japan, Fascist Japan te a do nop lai in ah bang a mengkhawn ah a nisat zong yan tu ku taih ciah da ve ci in ah mengkhawn khum a ci leng maw. In ei a ding ah tu laitak in ne cheh taktak a nisat zong yan tu i cih pen kua hiam cih Zomite in i theih sitset ding kisam maw. In tua hi in ah tua lo SAC lam saih pen political dialogue ci ni in ah နိုင်ငံရေးစကားဝိုင်း tawh a man thei ding le political party lam pan a phut le nasep tawh a man thei dingin ka tuat pawl hi maw. In a tua hun ciang zong no galkap tha bangzah nei, galkap mimal bangzah pha Zomite koi tengah sakhan bangzah nei cihte pawl i mun i mualte zong kidong thei ding. Galkap thanna zong kizong dong ding, thau voi thau tang bangzah, thau lawng bangzah nei cih khawng zong hong kidong ding. Tua tungtawn a bangci a လူမျိုးစု khat i hihna pen i lah zawh ding tuna i thate pen i gawmgawm kul e. In hih banga sum le pai khawng i kikaihkhop ciang mi va do kei ding, mi va that kei ding cih hi peuhmah lo in ah နိုင်ငံရေးစားပွဲဝိုင်း i tun ciangah i backup dingah i thautawi kipawlna pen kisam maw. Tua dingah i tha a hat kul. In ah i kipawl loh phamawh ahih ciang makaite in thu hong khual uh hen la kigawmkhop ding lam ngaihsun leng cih khat. Hih panin ah makaite zong thum nuam ngei ken maw. Hi mah, ei ko nupite zong na gen leh tua dan lian mah, i gamah bitna om lo. Kua thau pawl, kua thau tawi kipawlna tak ahi a le Zogam Zomi hong hum bit zo ding cih maw. Gentehna thau tawi kipawl teng mah hong kigawm deuh nupi naupangte a khalum ding hi pan. Kua hiam minam dangte hong suksiat nopna pan, kua thau kipawlna tak a hiam hong dal zo ding cih pen nupi naupangte le huh belh ding nei lo mipiten kong mitsuan mahmah lai san tak un ah Zomi hing, Zogam it hing na cih uh leh hong kipawl ding lungsia kei un la. Tua in ah Chinte khut sung Chin ah om lo in ah Zomite zingvai Zomi mah in hawm ding hang a, Zomi sungah i bek a kipumkhat ding in ah hong hanciam tek un ci a nu a ngiat mate nupite in hong thum phapha uh ngei ci. Ok, tun ken pen a puai su ding question khat maw, kei gen beh hi lo maw, yang ki at khat hong sim ning in ah. Zong online ah zong a kimu mun mahmah khat in ah ning zong ning ci taka ning ing. In ah hia khat, a mang e, a mang ke. Dal mang a ci khat in maw. Ma a la pawl nuam khat le do nuam khat bel kipawl thei ding haksa mahmah. Thumuh dan kikhai lua. Tua pen bel ZRA te pen bel ma a la tawh kipawl a cihna ai ve maw. Tua hi in ah a ZRA lamte makaite la ma a la tawh kipawl kei ung ci. Kipawl mah ci a, tua pen a taktak pen kuan thei a, tua a keimah mah in zaw a thei nuam hi veng aw. Nang na theih kei le kipawl lo cihna hi ding ai. Tua pen online ah pen thadah sa lua e ken maw. ZRA i cih pen na khawl lo amah 1900 yi khen masa lai cin mi maw, 88 lai a kipan ZNC khawng piang in tua khit ciang a i ZRA cih pen hong piang to cin hi maw. A tua hun lai pek a ma a la ma pek a Sawmawngte, Tansuaite, hi sit a sui ah limlim a mitpiat do ding maw, hi sit a sui ah sit phanat nuai ah ut lo cia ZRA pen a dingkhia i ve, a kidingkhia cin hi maw. Na gen dan vam tak ei tua lian hoih luai. Tua hi na ki-ut ngiat lo e. Tua amah a lah gen lo, amah mah a lah mai a Khen Nyuan te, Tan Shwe te. Tan Shwe te maw. Do pi a kido e, Pu Cin Sian Thang bang ci leng thung bangzah vei kia ding a maw, tua hi sit a sui a te i bawlsiatna suak thuak kei kai a hangsan taka ding giugiau ahi ve. In a zet a le zong a tua mah hi na sit a sui a ochoyi pen sanit pen a kideih ngiat lo hi maw. In tua pen tua le thau tawh a hite do ding hi leng en thau ena bangzah ciang nei maw. Gentehna i tha i ngal pen, tua AA te dana galkap a 10,000 bang thau lawng a 10,000 a sim bang a nei hi leng zong Chin State sung ai kei le Zomi dita sung pen kem zo kha ding hi ve maw. I ena pen ahi do dingin i ready na hiam maw. In i strategy pen a kibang lo. Sit mahabyuha pen a kibang lo bek hin. Hi sit a sui a pen a deih kuamah om lo e. Maw, in i zawh ding i tha pen bang cia ena suh sawng phot ding maw. I tha i ngal teng i vante, i galvan dingte, i zum i hiam dingte khawm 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 ding ina tua pana lem ni i cih cianga i sep le i sep ding hin tua lo pia maw tawh va kipum tom kei leng a thuak ding kua hi ding a, khatna ah i minam in thuak ding khat, nihna i khuapi ten thuak ding maw, tua ciana i khangnote sangkah thei nawn lo ding dinmun ah ong om to ding. Dena i gensa mah teng tung kik ina kinauh ciah mang ding e, kituantual ding, mi nung a kiom ding. Tua pen tua bang hileh Kawlte na ong handle dan nop sa semsem ding maw. A i semsem leng amau ong zawh thawh semsem ding. Cih bang ai cia a tuate ki-ut lo ai cianga makaite zong thukhual taka maw. In bang ci bang ina i tha i ngalte khawm ding maw. Tua ciana naingan yi tawh zong maw tawh a ciam maphet ni tawh zong koi ci bang ciang kiphu zo ding hiam cih zong hanciam cih tak a kihanciam ei maw. Hi mah a la a deih ding kua om ding a Kawl sung maw teh. In sit a sui a hin a yang amau Kawlte hin a thau vui thau tang amau a letnet set yung a kipan kum 70 bang a na kikhop a kaih khop khop uh tampi tak na nei ai cianga ahi i do ding pen koi ci bang ong piang lian ding hi. NUG bangin khai le vekpi na tak theh gin khatin ging khawm lian ni ei cin a kai khawm zo hileh hi mah ei cin a pawlpih suk lian leng zong a hoih ding. A yang NUG nangawn ina a Kawl sung nangawn a zawh lohpi maw, ahi amah a la i opposition ding khat ina a Kawl bang cia hi a ngia di ta sung nangawn NUG in control zo lohpi. Thau tawi khat le khat te maw. In NUG pen kuaman zong tha ngah lo. In amau bang tayanta letnet kai teng bang NUG in ong leh maiat hi zawzen ahi ve. Ong leh maiat ke. In tua bang dan in. In kei nangawn Orlando a kimu ni ei cia nung khabei kuan khat sapci takang sam uh ina ka dam loh laitak ai cia kipai zo lo hin, NUG a uliante bang ong pai ina kimu ding ci kei. In ka cihnopna amau zong tayanta letnet kai teng pen ong leh a ku hi mai e. A Kawl sung zong zo lo. Tua i cianga i belh taktak ding, i mapanpih taktak ding kua hi mawk ding hiam maw? In hi SAC do nadinga kua tawh, kua makai taktakin kua tawh pangkhawm i hia ei maw? NUG belh tak lo. Maw, a tayanta letnet kai teng i kipawl khawm thei hiam ci leng kipawl khawm thei lo. Ei tum teka, ei tap kual teka hi ngei nga hi hen han ina. Pen so i, ka lung bang khot nuam ta nge, ka lung. Vai kuang lo ding ai cia tuate pawl i khin khai ko le maw. In naupang vai taka i ma la do ding cih ciang bek i ngaihsut ziau le bel dena question dan bel ong om phangphang thei ding e maw. Aya question bel tam lua tun. Thu hoih tak khin khai ina i hih le pen thu i dot ding, dot huai maw, dot huai lo cih nangawn a kithei nai lo dinmun hi la hi ai ve. Hoih taka khel khia ding ina thu piang thu omzia hoih taka i khin khai ko le maw. Tua lopi na mawk tat gawp leng i ni lo teng sum ve nin i tai nau teng bang cia pilna nei lo mi hai suak khin ve nin i minam mangthang ven cin, mi khut nuai ah kum za tampi tak kiom to zel ding in maw. A tua ding ut lo i cianga hih loh ding pi a kihih loh hi lel ahi ve tu bang ci a, i kalsuan dan maw. A hun a tun ciang i Thai ngalte hong hoih ciang ahi zongin ah i kikaih khop zawh ciang, ahih kei leh makai lam, bang ci a, a picing muanhuai i neih zawh ciang Kawlgam bup a, a taikhan khempeuh kigawm a, bang ci a, tu-in ah NUG bang tawh KIA bangin ah agreement, ahi zong KIA ahi zongin ah tua ciang KNU te in zong, tua leh do ni, i sit asuya pen do ni man mah. Ahi hang i do ma in ah thukimna khat bong tabo tung i chat khat a yi, lai tawh at dingin ah tua pen leitung gamlian a thuneite in zong hong theihpih ding teci ding maw. In agreement khat bawl khawm ding, i gal i zawh khit ciang hih taipuai i zawh khit ciangin ah, ko gam, i gam tek, i satan ding tek hoih taka hawm khol ding maw. Agreement khat sai phot ding, tua khit ciangin na do khawm ni a cih pen zong a NUG mahmah in zong promise pe ngam lopi tua maw. NUG sungah zong amah Kawl lungsim mah nei tamzaw om in ah, hong form tung mahmah uh a zong Tayinta Party cihte khawng, Tayinta Lennet Kai Osu khawng pen mun hong pia lo in ah, amau teng mah NLD party sungah teng mah om in ah, Doctor Sasa do ba do pa la ve ci pong mawk a, Doctor Sasa pen a Tayin Chin Pyine ko sa piu hi lo in NLD mi khat ahi hang a, a sak uh hi in ah. Cih bang dan ahi, a Tayinta Party Osu lam, Tayinta Lennet Kai Osu lam pen mun pia lo, gentehna, U Yi Mon bang, Kakuai Usi Cho, Sit Usi Cho kipia in ah, amah pen, bang ci a, amah sa a kilawm zaw om e, a Tayinta teng khual taktak uh hi leh maw. Kachin ah kua Bu Cho Gon Mawng te maw, ahih kei leh AA ah Thuan Miat Nai te maw cih bang a kilawm zaw om e, gal lamah U Yi Mon sang a tuihcong a nei zaw ding maw. A qualify zawte pia tuan lo in ah, ahi bang tawh Tayinta Lennet Kai Osu in zong NUG pen muang zo tuan lo maw. Tua hi ciah a Tayinta Lennet Kai tengin a muan zawh loh bek hi lo in ah, a Kawlte nangawn a muang zo lo e, a ngia di ta sungah i ua, Bu Naga cihte a tuamtuam a zong, a phoihsi tampi tak om in. Tua hi in ah, ahi i tawlang i khai i pen macia daw uh nai daw me ci kei pongin, macia daw uh pen a kum a pai to ton tun kum li val. Nau sung lai maw? In. Hi dan a, bang ci a, gal lam a siamten ai zon na ngan hi a tuihcong a neiten a gen uh ciang. Hi dan a, ukna buluhte tawlang i a om ciang pen kum nih sungah i zawh kei le pen kizo nawn lo uh hi a ci hi in, tun kum li bang a to ta hi maw. Tua hi in i belh taktak ding, ei Zomi tam het lo lom khat cia zong a pha lo khat pen hong tonpih ding, i kipawlpih ding, muanhuai i zuih taktak ding, zuihtak pen om tuan lo e a Kawlgam level ah maw. Tua hi ciangah ei bek ahi do ding ci-in ah i kisat langlang le a sum ding, a thih a na ding pen ei mah hi ding e. I inn i lo teng kangtum ding, sang teng kikhak mang ding, i zato teng kangtum ding, i pi i pu, i nu i pate galtai ding, tua hi lel. Tua ahih ciangah khinkhai kul hi i cihcih pen tua e maw. Mawk pau phangphang ni sam lo e. Tua le general knowledge dan in a dong leuleu ni na maw, comment bel tam lo mahmah in ah. Ahi ko Zomi Women Power tha pia lo a zong gimliang a nong et uh zong lungdam maw, a tha pia lote tawh kiciang a ken bang question kong dot, kong dawn, ka sim vet lote pen ei le ei kikal a ZPCC ahi zong mate, We Love Zomi cih dan kikal a hong kisel kei zong om in a comment ah maw. Tuate pawl pen bel Zomi pom vive hi te, kei bang kisel tak sa lo ka hih ciang a sim zong sim keng question te maw. Tua hi ziau in ah tun dena Pu Khat Thang in na gen dan a, hi dan tawlai hi mate ukna buluh a om ciangin a kum nih sunga do a i zawh lo ciang kizo lo cin a, hi leitungah kum tampipi gal a kido a zo ngei lo gam om i ven maw, tuate mipite theih dingin a nong gen thei dia, leitung mun tuamtuam ah. Tam peuhmah in cin Afghanistan maw, Afghanistan bang ci leng, America kumpi bang zong huh cihtak a huh ahi hanga lemtuan khol lo e maw. In cih bang dan mun tampi taka om e. In ahi hang hih ukna buluh i cih pen en, bang cia Kawlgam a ding bel i gam khangto lo lo mahmah i cianga na kisan. Thailand khawng bang zong a galkapten ukna buluh zel e maw, tua ciangin i South Africa gamte tampi taka zong galkap kumpi in ana teng den kei cih bang dan hin. Hih pen Mikangte na inconvenient truth a cih dan. A sen dawm a pi uh dai me da let khan ya me cih bang dan khat a, ei a ding bel convenient vet lo maw, mipite a ding. Ahi hanga hih pen ahi khat pen ahi thuak siam mai ding cih bang khat a kido sang pen thuak dingin a thu lamah lut teta leng pen i gam hampha zaw ding. In tun kei muhna bang 2020 election in NLD in bangci a nasia takin uang takin zo man maw. Man in a suya thak ong pian ding cianga zong Hluttaw a sap ma a pen Min Aung Hlaing zong Aung San Suu Kyi kianga bangci a va hopih nih vei thum vei va kimu uh. In a pi a yu khat amau makaite nih lian in hoih takin ong nei thei ziau hileh i Kawlgam pen tua zahta hamsia lo ding hi ve maw. In kituah tun amau gel bangci a ua in zong la ko mipi i thaukhan mu tua bang ngai hi ung cih khat mana tawh a uen la no mipi i vote na ngah ta zong ko pen ko khut sungah hi gam om hi ko pen power is power cih dana thau muk tawh thau muk sungah power om hi a ci dana galkapten a tua tawh hi mawkin amau gel Daw Suu le hi NLD makaipite le USDP makaipite ci ni maw, ong kiho thei kiau uh hileh Kawlgam mi pen tampi tak bangci a hizah buai lo dingin tua tungtawna Hluttaw ah NLD mi ahi zong tayantate ahi zong tampi ong kihel dingin damdama hi sit a suya i bangci a naingan i sungah pawan mu pen damdama shawh ciah ding e, kiamsuk, a kiamsuk suk dinga damdama i khuatkhuat ding e, thakhat thu a piang thei lo ding. In tam khat ciang Kawlgam bang kumpi khat vei kitel le kum 5 tai cianga kum 5, kum 10, tam 2, tam 3, tam 4 na kum 20 sung banga longwa hi sit i sit ta i pawan mu maw galkapte i naingan yi sunga amau i kihelna pen tam 4 bang cianga a mit piata kihawl khe zo ta ding e, damdama maw. In tua hi lo ina i dana kikangte ta ina Kawlten ten luan de cu piat cih dan khata khau pen i kinak kan luan cianga kitat ina a met za sang om lo e, in lang ni a kisum maw bek tham lo a, a sum taktak pen a mipite a kikala a mipi teng pen ciangiat mang kisum mang din muna om ina tua pen na mahmah ci ni maw. In tua hin kiho theihna pen thupi mahmah ding ina Daw Suu zong ahi lama bangci a naingan yi mipil mahmah khat hin ahi hangin ama management ci ding hia ama i bangci a thu khual thu ngaihsut zawh lohna ci ding hiam tua muna mawhsak nuam phial in kei bang maw. Tua khat ciang gen ning, ahi la leitung huam kei a bel zong tawm khat study kul in cin ready lian khol keng in maw. A yang i muh theih ding bel tam peuh. Zang no pe, zang no pe. A mipi lang kah tektek zanga bang neh kei uh cin ma tawh. Ko la ka dai limit. Tuni live kipan ma ko teng kigen kai ve wa. I time pen limit tawh hi ding, nai 2 lian hi ding ciang a call setset ding ka ci uh na tun pen nai 2 le lang bang pha to tai na. Zang no pe, zom zel ni ei mate. Tuni a question and answer te bangbang ma kiginkholhna om lo mate, Pasian in tuni live a ngaite zak ding kilawm a sak teng kidong kha ina a za kha hi ang ei. Dong ding hi leng i cih dana i zin mangpite, i thugenpite, i speakerpite pe amau pen bahutu ta pi e maw, swe sung ya pi e i cianga nungkal zong nuam mahmah mate. Sia Suan Kim tawh nuam mahmah. Tukal zong Pu Khat Thang tawh nuam mahmah. Maikal ciang kuang pai lai diam cih zong maw. Thu a thei vive te bekin Zomi makai ong sem uh hi ei maw. Tua hi na nakpi takin a lungdam cih zong gen nuam ing mate. Nop i sak lai hangin a khawlbawl leng hoih inte na ci uh hia, nai 10 le lang mate. Mate. La nangawn zong a kihong man bek lo hi maw, kei tuni maw. U Khat Thang a gen nop khawng om lai diam. Thei. Them, na u sawm a ni ne. Mate. Ni gong cho ina pu khat thang in hong gen. Nuam lai ve ngawk na khawl i. Nang dong nuam veve lai maw lawm. Khat bek hi lai. Kei um khat bek dong o le. Khat bek bek maw. Kei um maw bang hi le tun Min Aung Hlaing zong mate i mi ma la zong ong kia in hi le maw, ong kia takpi zo hin hi le nunga Syria Assad te danin i bang lel diam, ong kah to ding pen zong tun en le hang a mun mun a mate a ciamphet mu tam mahmah, PDF te zong a ciamphet na om na om veve i te hi ei pangkhawm pawlpi te tawh i kido kul veve diam cih khat hi. Tulaitak bang den a i cih NUG in la hoih taka hong organize zo taktak lo ahih leh, Min Aung Hlaing om nawn kei le zong ei teng mah i kivialvat thei ding dinmun ah i om hiam cih khat maw, tawm khat nang i siu dawng pan i Syria gam tawh ei Kawlgam etteh in ah tawm cik khat. Om nawn kei le, a thu a taikhan NUG ding suak ven cin maw. In, tua le tayinta phaisi teng kiho ven cin. Tawl khat bel hong buai mahmah ding ahi ve. Buai cih tak buai ding, a si a liam a na zong tampi tak om ding. Tua ciang a, NUG sungah i cih zong den a kong gensa bang a, Bama lumyuci huada a nei pen a tamzaw om uh maw. Tua in a Kawl mah usapi a kilam ding gam hong suak veve ding in. In tua hin a tayinta lam ohsute zong la kiho thei lian in hi leng a hoih ding in. Tuna bang a tayinta teng Kachin, Kaya, Kayan, Chin, Mon, Yakhai teng bang hoih takin, hua Shan lama te a tuam cini maw, hi Kukan te pawl a tuam cini. In hoih takin kiho thei ziau in pangkhawm hi leng zong a hamsa lo ding e. A kigualzo thei lian ding dinmun hi napi. Kei bang nidang ahi a tayinta ohsu teng pen in a, plan kician a nei ding sa e, naingan yi a maw. Suahtakna koici lak khop ding cih khawng hoih taka makai teng a na kiho dikdek a, bang cia, planning kician khat a na gel ding khat uh ka sak leh tua dan na hi vet lo, i theih theih cia amau tum taka om ngeingai in amau mun taka sipuai semin nuam a sa ngeingai lel tek dan na hi e maw. Kachin, Kayan te khawng tun amau Chin mai khawng Thai Bangkok khawng ah Long Chin eng ya tawh mihau pi vive ai ve, hi Kachin makaite khawng maw, Kayan makaite khawng cih bang dan hin. A tua ciang tawh na lungkim lel uh hiam, hoih taka Kawlgam bup suahtak nading a hoih taka kigawm khawm a sep khop lian ding, bang cia, gel khopna lian na nei lo ahih ciang a tu ciang kitung e, i dinmun maw. Tua ahih ciang a, a Min Aung Hlaing lian bang ci di a, a mi in dam lo a, a sih le si zaw phial in cin a kiat dengdang nang bel a galkap a si le su ya, a kiat cip nang pen bang cia a hi thei lo ding ahi ve. A taktak a maw, kizadah khan cin a hang a hi thei lo ding dinmun a. Tua khat hi na, tua pen i naingan yi tama taktak ten zong tua thei cih taka thei e maw. Thei uh, hi tun AA te hat mahmah i cih, Bogyoke Than Myint Naing te khawng zong a thei lua e, hun khat ciang i te tawh kiho loh phamawh ding hi cih thei uh e. In tua kawmkal ah i hamsiatna Sen te na a mit hong tho in a, amau i a cu sipua ding a Kawlgam pen hong ping pia vei gawp e. Tun AA te nung ah a thauh pan bang Sen te mah hi lel e maw. In bang hang hiam cih leh Sen te na, Yakhai gam ah a sep nop uh tampi om leh tua tungtawn a AA ten Sen te tungtawn a sum tampi tak a met dok thei ding cih khawng Sen kumpi in zong, hi Bogyoke Min Aung Hlaing ohsu lam hi leh, sum koici bang a kingah zaw ding, AA lam hi leh koici ngah zaw ding, amau hong kasa kawikawi in a, a naingan yi lian ah direct a hong ki involve lo, hong cele lo hang a sipuai tawh bang cia hong kasa lua uh ahih ciang a, tua teng tawh zong a tayinta ohsu teng zong kibuai gawp ci ni maw, ei mun ei mual tek ah kibuai gawp in. Tua hin a zo zenzen leh cih khat pen i a phi ding pen gamla mahmah e, gamla mahmah ci ni in a, in buaihuai mahmah ding zo zenzen bang hi leh tawlpi khat kibuai cip ding in a, ei teng kiphialvan mang kei ding in a, nga tawh in, a hoih lo tampi zong piang ding. In tua khempeuh hong beng, hong ven nang a pen khang bang zaw hiam khat kum 20 a sim hong kaito ding, tua khit ciang bel a hat penpen khat bel in a kumpi hong semto ven cin maw, tua khat om sang ven cin. Ahi hang tua a hat penpen i cih ding pen tu laitaka ahi SAC pen a hat penpen mah hong suak lai lel ding. Tua pen mi tainta khempeuh bang thei in a, i letkhan nop loh hang letkhan loh theih loh dinmun. Tua tawh amau zong hih zah a kimudah cih pen a iten zong thei ahih cianga bang le bang le hih bang Kawlgam a ci ni hih bang hi ta ahih ciangin a etlawm nawn lo, ei zong khiam ni cih kha lungsim uah om ta sam ding e tun zong maw. Ahi ciang khat mipi a ding le i gam a ding a hoih mipi san theih le international a Taiwan i san theih ciang dinmun khat pen hong vaihawm ding ve. Hong vaihawm loh phamawh. Tua ding a Zomite in a ready ding kisam hi i cih cih tua hi lele maw. Tua hi na, tua ci ni nong dotna pen gamla lua in a i dawn nang bang hamsa. Ahi hang tua bang piang taktak ai zong pak lo ding hi maw. Ni mai in che lungdam. Na thugen bel zak nop kisa mahmah hi sam in te gen lai vo, gen lai vo kici ziahziah mawk ai ve. Pawlkhatte lai bang hi le ai en om lo lua kisa heh puai ziang. Va etsak mai dia le i cih khawng za om kei in maw, amau thu gen nuam lo a ngai ding om lo. Ei a pen khawl nuam lo ta a ngai ding om cih limlim pen Zomite pen thahat mahmah cihna hi ei. I thahat lai ding khat pen bel hih view khawng bek tawh hat lo na, sum le pai tawh zong thahat ding cihna hi ei maw. Dena khat in question om ai ve, kum 30 bang hi na, a galkap ding la om lo, a van ding la om lo bang dan hiam cih tua pen bek hong lehdotna hi na, hua lamte hi na. Tua dan i sak leh hih tua lai vente in panpih ziahziah leh tua question te pawl hong bei ding hi. Pu Khat Thang in zong a dawn kul lo, tua bel ken zong understood a thei lele. A panpih lo in a en pen langpan pan ahih cianga bangmah a kinei lo, a kigual lel den hi zaw in a. Tua dan pen no na sa taktak na hi uh leh panpih ngeingai leng i Zomi galkapte pen tha hong hat ding hi cih zong i theih ding hi maw. Ok, paritat ten hong request lo mahmah na hih cianga tu laitak Lunlun in question khat, Hau Niang in question khat na na ngaihsun lai vo le maw. Tua in a en nuam laite in zong star tawh zong hong lot ziahziah vo, tuni pen fund sum zong a kidong hi peuhmah lo ahih ciang maw, tua star beng na lei un la, 1000 1000 ciang khak ziahziah leute zong ko zong zan ka hak phial uh zong maw, tua ka hak dan uh hong nuam zaw deuh ding e maw. Hih star na piakte uh pen Zomi Women Power in zong a la hi peuhmah lo. Mate, i gam ah a kisamte mah a kipia in a, ko ang sunga ding ka niangtui man ding hong khak un a kici hi peuhmah lo maw. Niangtui man khawng hi le bel hong kingen nuam khol lo ding, hong kizong kingen nuam lo ding, kingen ngam lo ding a. Tua pen na et a na et ve uh, na thangah veve uh ahih leh star tawh zong panpih un ci hi teng panin hong gen nuam ing. Tua le Hau Niang nang question khat nang dong lai uh le maw. Question sau sim khat hong dong ning e. In India zong gal kinei zelzel in a, sak gal i cih nidang a Meitei gal pen, Meiteite suktuahna tawh ei unau sung 97 kum a gal hong piang ci ni. Pasian hong zawhpih in a 98 kum ciangin a kilemna kibawl. Tua le 2000 kum kim khong hin thei veng aw, tua ciang Meiteite amau mah kudai hong puanto in a, Zomi teng hong cimansak sawm, thanlawn khong kitu ahih kei leh hua, Behiang lam a kikap cih khong om in. ZRA te tawm napi ahih hang, tawm napi tua ciang thau zong lim neih uh maw, lim neih lo thei lo ahih hang, na le luh ci om lo, i gam na khahsuah ngei lo maw. Tua le i tun ei Kawlgam ah gal i do zawh pen i theih teksa tua i muh bang hi na. Hih Kawlgam ah zong ei Zomi mah, ZRA mah i gam i lei a hum hi na, en kuamah gam va kek peuhmah lo. I gam i lei ah hong paite i hawlkhiatna mun ah ei zong supporter te khi hangin kuaman bel hong dong sam kei in. Gal lel a taite hong kicihcihna, i gal lelna hang, sum le pai hang maw, ahih kei leh i Mahabyuha i galdo zia, i ki-uk zia, i policy te hang maw, bangci nang muhna tua nong gen thei diam cih maw? Sum le pai nei lo lua hi leh bangci pan theih ding, ahih kei leh ki-ukna hoih lo ahih leh ei bel i muhna bek gen thei e maw? Kuaman hong dong lo zong kuppih theih hi lo ahih teh nang muhna i mipite zak dingin ah nong gen thei diam cih tua hong dong ning ei, lungdam. Bang hang gal lel cih maw? In gal lel cih ciang den a, mah sun zong gen in kum 30 bang hi na, bangmah la nei lo, bangmah la sem zo lo cih hi in. Gentehna in ah tua leh ka pa ci ni maw, ahih kei leh na pa kum 30 bang hi ding in ah, na pa in ah innkuan sung ah bangci a deih zah a, mi i veng i pam zah a hau zo lo cih bang khawng, ahih kei leh i veng i pamte, i pate i sum muh zah, sum zon zah zong zo lo cih bang, ahih kei leh minthang zo lo cih bang hi leh, tua leh hih na pa ahi zong, i pa ahi zong, en nusia dingin, nang ka pa hi nawn kei ci ei, bangmah lah hih zo lo ci dingin i pa nusia dingin i vengte va beel ding maw cih khat, tua pen question om maw. In, a ZRA i cih khawng zong a kum 30 ahi hang a, tua sung, kum 30 sungah zong den a na cih dan a, India lam saih hi in gen leng gal tampi tak na susu zo uh in ah, picing ta kei leng, mi tawm zaw ta leng, galvan zong hoih kei zaw ta leh, bangci a makaite i strategy siamna ci ding hiam, a hanciamna uh tawh a na pan vilvel ciangin a Meiteite ei sa a tamzaw, a thahat zaw pipi khawng na zo uh e, na nang zo cih khawng hi in, tua pen Pasian in Zomite a ompihna zong kilangsa in, tua ciang makaite i gal lam tawh kisai amau i a siamna zong tua zong pahtak huai sa mahmah ing maw. In van bang tawm lua kisa in a neih sunsun uh tawh pang in ah phaitam lam a, gentehna phaitam lam a pang zel, tua pan a, a tua mah a thau neih mah tawh pang, kawi ta in ah inn mai lam pan a va leh pan zel cih bangzah a hanciam a, a mapang tua tawh hong lawhcing uh ci ni maw tua ciang. In tun zong a dai hi tuan nai lo, India lam zong maw, in gal le sa i kim i pam ah hong ne tum nuamten mah hong na vilvel hi in, tuate zong mah deihtak a a nan vinven mah a, a ZRA a om tinten man a zong Lamka khawng Zomite suakta tak a kiom hialhial thei ci ni maw, tua pen kum 30 bang hi in bangmah sem lo cihna hi, i mipih, i sapih, bangci a si le sa khat i hih sitset Lamka lam a om i mipihte a ding pen nasia tak a hih ZRA pen manpha lua, a mapanna uh nasia lua maw. Tua khat Kawlgam lam sai a ding i et ciang a pen Kawlgam lam ah en gal nei ngei lo. A beisa ciangciang maw. Tu tung a Kawi gal hi, Min Aung Hlaing ukna hong buluh ciang a tua paulap in ah, Min Aung Hlaing SAC do ding cih paulap in ah, a Zomi hong kido ciang a gal a kituak kha hong suak maw tu nai a ding. Tua pen kilamen lo ci mai ni, bang hang gal lel hiam i cih leh, gal tuak ngei lo i ciang a, Eastern Command a om hang a, amau pen na kigal hong pai taktak dia lamen khol lo in na om hitkhiat kha. Tua ciang SAC a do ding ten zong SAC do lel in te cih lungsim a nei in, a ZRA pen hong awlmuh ding a kingaihsun vet lo e maw. Tua i ciang a, kigin ding khawng a, bangci a bangmah galvai ah na ready khol lo in om maimai lua, kipawhsah kha, tua khang tawh gal zong a va kilelh kha hi in cin. Ahi zongin ah hih bang thu taktak i tuah ciangin ah, makai lamte zong kiphawk thakna le mataw analysis ci ding hiam, gal bang hang lel cihte pawl hoih taka study bawl in ah, koici mapan kik ding, koici banga Mahabyuhate suai ding, koici banga Zomi Zogam kem zo ding cihte pawl hoih taka study bawl in ah, tun ah ma a kipan ding hi sansan ahi ve maw, pan a kila ding hi sansan in ah, Pasian in pen Zomite ompih lo peuhmah in ah, hun tomno sunga pen lawhcing ziau ding cih pen zaza um kei ve kei bang maw. In, tua hi in ah, nidang in ah, Meiteite bang a tamzaw ahi hang hong lel mahmah uh e. Zomite zong Zomi bang ci thei lo in amah tua Pu Kam Hau hun lai banga, Pu Kam Hau mite cin, Hau mi ci in ah, Hau mi ci in ah Meiteite in sap hi in ah. In, a Pu Kam Hau suan le khak vive kihi het lo maw, a Zomi bup pen. Ahi hanga Hau, Zomi hi nak le Hau mi ci a Meiteite in ciamteh ziau cih bang dan. In Zomi cih cih zong koi pan piang hiam cih tangthu khat en pak leng, Zo suan cih vengvang hi masa sam lo in ah. Tua nidang lai in ah gal le sa a hat Zo kici khat i a bang cia, amah tawh a omkhawm a pangkhawm mi lom khat pen i Zogam a kitung kha ahi ve maw. In tua khat hi in ah, in Meiteite in ah hong thuak lah mahmah minam khat. In tun a Kawlgam ah zong a i Zomite khang lo in mataw hih banga gal le sa i tuah cianga kilom khatin ma pang khawm peuh leng kuamah kuamah nong nop neh tuan ngam lo ding e, Chin State huam sungah maw. A kitam pen hi inah pangkhawm i siam lohna teng pen advantage sang kila inah hong kinop neh suak hi inah. Bangcia click khat, bangcia a hoih khat computer bang hi leh a problem ding khat pen mun khat i click ziau ding, tua i theih kei leh zua le kei e, in kitavai kei thei in a tua mah banga hi i kilem kiau ding khat a kisam pen i kilem theih kei leh bel tawlkhat tavai ve ni in a hiang hi mah ei Zomite ei teng kipawl kei leng ei teng kihuai kei leng kua kihuai ding cin lom khatin dingkhawm vat ziau thei leng pen kua ta mah mena Chin State sungah nop neh ngam ding dinmun hi lo. In tua bang i cih cianga Zomi teng hat kei nin i lawm dangte simmawh kei ni a ci hi tuan peuhmah lo. Ei pen ei munah hoih taka om lel ding. Tua i lawm dangte zong amau mun taka om ding. Hoih taka na sem khawm ding, sipuai i bawl khawm ding, biakpiakna pia khawm ding, mate phamawh lo. A hiang thau mawk tawh zawh thawh thu tawh cihte pawl pen zang vet lo ding. Tua hin Zomite pen pangkhawm ziau lian thei leng tua munah vai a siang ziau ding hi na. In khangluiten mi bawlin kisia lo, ei le ei bawlin kisia cih khat pen Zomite zong ei le ei i kilem lo a, ei le ei i kibawl siatsiat le tua pen bangcia a lauhuai mahmah dinmunah om hi ve tu laitak maw. A hiang tua teng kithak phawk lian dingin ah kikhel lawh lian dingin bangcia i piahtana i natna san lian khat mata cina bang hi leh tua i natna thei ta i ve maw, kilem theih lohna cihte pen kimu thei ta. A dat manin cini a dat manin ah i natna pen hong lak sitset ta. Tua pen tuna i kisap pen kuhtah si maw. A dam nading zatui pen kilemna hi na, i makaite na thu hoih tak ngaihsun a pangkhawm lian nei cia i dinkhop theih lek leh tua ina lawhcinna pia lian ding hi. Tua hin i lelhna tu ciangciang gal om sima lehtai den nungkik den cihte pawl pen bang le bang le bangcia i khatna ah i khuapi sung khawngah gal kido kei ding zong mipite zong kikhual cini mah tua hanga khuasung peuhmah gal do ding pen kitum masak lo le. Tua cianah hih bang lianga mataw i sanggam i veng i unau banga i ngaihsut i vengte nah hih bang lianga zawh thawh thu tawh nawk gawp sam kente cih pen upna kinei e Zomite maw. In tua hanga zong kiging khol lo lel ci mai ni. In tua teng tawh hih cianga kitung. Ahi hang tuna kithei ta, kiging ta, tua ciang kipawl theih ding zong a hoih lam kithei ta. In i theih ciang bek tawh khawl lo ding inah lettuih ciahciah maw kalsuan suak leng tua leh a sawt lo a kilawhcing ziau inteh lungkham huai vet kei. In tua thugen a ngai a za khempeuh zong kilem ding kipumkhat ding Zomite lom khat a taikhop ding hoih a sa lo om kente kuamah maw. In a lehlamah a gengen a om phial a, a lungsim tawng taktak uh kihoho leng pen kipawlkhop ding mah hoih ei ci veve ding vive a mu maw. Tua hin i mailam ding pen lamet tampi om sang ei, lungdam ei. Zak nop zel ei, zak nop zel ei. Tua le Nu Lulu nang last question mah. Last question khat hong dong inla, tua kiciang bek khawl bawl taktak ni mete 11 zong a tam zaw deuh ding ina. Masu zong ana bang hiam cih lah hun hoih tampi hong pia, amah om ciang mah ko zong mipi tangtuam mete bek tham lo in amah pen Zomi sungah i hi amah om le om lo pen nasia mahmah ko bang ka lai vom mate, ko bang i le amah dan a ho sem thei om lo ina, amah hong om cianga ko pen ka mai uh zong tai se ve ko group sunga. Pu Khat Thang zong tuni lungdam lel inteh, nupite tawh hong kihel khawm ahi teh ci vel lam. Nupi mel hoih thum tawh hi sam ve amah. Nupi mel hoih mahmah thum tawh maw. Ina kei kong dot nop pen nang zong nidang bel hong thei ngei lo, Pu Khat Thang om lam zong a thei ngei lo kei bang maw. Ahi hangin a tua i site hong lut toh khit a kipan hong thei mate, thu gen ciatciat, nitak sim khong gen ciatciat, pawlkhat ten gen nuam nawn lo in om mah ta se leh mate, pawl i muhmuh tampi tak om nawn lo. Pawlkhatte lungkia bang hiam cih leh i kilem theih loh teng mah a lung a kiatpih zong na om. Ahi hang nang tu ciang kong muhna uh mate, nang i na secret, na lu WeChat bang hanga hih zah taka minam a dinga lungduai a mate, kuhkal a na thagui le na hun na pa, na hunte, na sum na paite sungkhia na hiam, nang i lu WeChat tua thei nuam uh ngei nupi ten. Lu WeChat hi lo ina, bang ci, i lu wat loh teng pawi hi zaw. In bang hang hiam cih leh na lungkiat theih lohna thusim maw. In amah Zomi i cih cianga i gup ding khat pen a gum hi lel e. Aina, Zomite lawhcing kei in a gum pan hi lo. Lawhcing ta leh lawhcing, lawhsam ta leh i gup ding, i gup loh phamawh. En gum kei leng i minam hi ina a gum ding dang om lo e. Tua pen, ei pen Zomi cianga tua i gup ding khat gum kha i cianga tua man limlim maw. I gual lel gawp phial le zong kei ka lungkim veve lai, bang hang hiam cih leh ka minam, ka mipih ka sapih gum kha, ka gam ka lei khantoh nadinga kihel kha kaih cianga tua limlim pen hampha kisak in, mihing pen khang khat bek kinungta in, kuamah khang nih vei a nungta ding kiom lo e. Tua i khang khat i nuntak sung ah a masa penpen ah a nungta Pasian theihna, Topa muanga, Topa tawh kalsuan khawma i nuntak pen hampha, tua ciang i minam i hihna pen i dinpih pen hampha e maw. Tua hi na, no teng tua a kihel teng bang ci ni maw, a hampha i ve, bang hang hiam cih leh i gup ding khat gum kha ziau ve maw. I gup loh dingpi khat, i panpih loh dingpi khat i va panpih hei hoih le bel tua bel i sikna tawh i nuntakna pen bei thei maw. Tua i ciang tun ei i gup ding khat gum, i gualzawh ding, i gualzawh loh ding cih pen bel Pasian khut sung bek a om e maw. In tua hin tua pen i hih ding khat a hih kha hi lel hang, tua pen lungkham huai lo i zong kam zom suak ding maw, kalsuan suak ding, gum suak ding. Tua ciangin ah kei bang Pasian hehpihna tawh ci leng, naingan zi ahi zongin ah, lomiu zi ahi zongin ah, metbawl sawm lo e. Hih tungtawna a kingah sum le paite pen bangcia kei i mimal hamphatna bangcia ngaihsun ngei lo, ka piakkhiatna vive hi zaw in ah bangcia ken ka hamphatpih om lo. In tua ciang a sipuai dan cianga naingan zi ahi zong, lomiu zi ahi zong a sep sawm hi leng sem dihdih lo ding e. In ah Pasian hehpihna tawh ei nasep ciat tawh ki-om in ah, i business tek tawh kibuai lo lel ci ni maw. Tua ding dan khawng a sum le pai lamen ah a mapang maimai hi leng pen sum le pai khawng i ngah nawn loh ciang kilungkia ziau ding e maw. In bangcia ei ip sunga ding bangmah luan kei leh i minam vai khawng kilungkia pah ding e. Tua pen lamen ngiat lo limlim i cianga kilungkia thei lo hi mai. In Amen. Kisa khat in i gup ding, i panpih khat ding khat a panpih hi lel in tua pen lungkiatna ding om vet lo. I lawhcinna, lawhsapna cihte zong i lungsim ah om lo. I gup ding khat gup hi ziau lo. Zomi hi zong, Zomi kum tua bang kuan zong mawhsak thei ding a maw. Zomi pasal mahmah ci. Metbawl sawm lo limlim. A metbawl sawmte bel, a metbawl theihnate uh bei le zong lungkia mai ding e maw. Ei a pen tua om lo. Pen bangcia i lungsim siangtho mahmah ci ni maw. Tua hang a tu ciang a kho thei tam maw ci ni in, no zong tua mah hi. Hi lel in. Hong kikoko ta le. Hong kikoko le lawp tektek hi lai a kei. Kikoko. Lungkia thei liang lo. Thuak liang a Zomi a kipom hi mai ei guai. Nuam ei, nuam ei mate tuni. Thu a za ngai khempeuhte zong mate na lung uh kim ngiat ding na zong lamen ing. Thu hoih vive, ki-it ding, kilem ding, kiniamkhiat ding vive mah ang gen mate Pu Khat Thang. Mailam ah zong kimumu lai ni. Hih dan question answer te khong pen zong mipite zong lunglut zang nopsa mahmah in mailam ciang zong kiging zaw deuh lai leng mate. Bangteng dong ding cih khong zong kiging zaw deuh leng bel zang nop zaw tektek lai ding cih dan hi. Tun tawpna ding na la zong hong nawn kei ni na. Nu Lulun in tawpna thu ngen ding na tuni hun le vai teng mate. A man hi ni maw. Live hong en sak a kuamah peuh tua zong nakpi takin a lungdam ung ei. A share nai lo ten zong na na share sak lai vo cih hi teng panin a khat vei hong gen nuam ing ei maw. Thu ngen ni. Topa, nakpi takin ka lung uh a dam hi. Zomi in nong bawl a, Topa Pasian aw, hih ka minam uh a laih thei ka hi lo kei vua. Hih hangin Topa Pasian aw, tuni in Topa hih Zoomte tungah minam le nangmah itin aw sepna bawlnate ah cihtakna le thumanna tawh ding ding ci-in Topa Pasian hih live panin Zomite ka kipumkhat theih nadingun ka genna tungtawn vuah nangman hong ompih na hih man lungdam ing. Topa aw, hih bang nasep hoihte ah khat veivei ciangin lungkiat nading om mah ta se leh nangmah kong neih man uh le nangman Topa Pasian aw, aw hih minam dingin nong bawl man lungkiat zawh lohna, haksatna tampi tak om mah ta se leh lungkiat theih lohna hong guan na hih manin zong lungdam ing. Mailamah ka gam uh a nuamsa henla Topa aw, mailamah ka gam uh ah Topa Pasian nangmah hong kizahtak henla, aw thautawite in nangmah hong zahtak hen. Mipite itin, mipite in zong hong makaihte a zahtak siam dingin ka Zomite uh ka kipumkhat semsem nadingun Topa Pasian aw, tuni in hih live a ngai kha mi khempeuh lungtang nangman hong khoihsak ta in. Aw, pawlkhatte ding sun ahih man, sun hi dingin, pawlkhatte Topa Pasian zan hi ding hi. Hih hun khempeuh ah sun a zang dingte, zan a zang dingte nangmah hoihna, nangmah hehpihna tawh hong tuam in ci-in ka Topa i Jesu Khazih min suan ka omna ciat panun nangmah kiangah ka nuntakna, ka hun, ka vai uh kong ki-ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Mipi teng bye bye. Mipi teng maw, nakpi takin a lungdam hang ei, mi 300 val bangin hong en suak zo nai uh teh. Zogam Zomi a it mi tam mahmah lai hang, lungkia kei ni, kipawl khawm ni, mapang khawm ni cih tawh hong noset ung ei. Topa thupha.